Karklidan Kajiro Hangbi Memorial Foundations Atumpent Mahamai Constancy along Prexam Hawar along Akijoypen Sikelangpon. Jirkindeng Hawar along ta Engdeng Kebasad lang ketok long jiba pant Mai Kang Nipon. Dipu Ward number 14A Sangkurang Longlong APSLC Atumpen Committee Kesengpon. Den erong Bharat Batu Club Malong Inter Club Football League Championship ang dungiti ke patupon. Lidang Kajirong Hangpi Memorial Foundations Atumpen Patirpi Ponsi Mahamaya Constancy ang kang along kedamtang paypay ni Betshop Arnipent Pangcheng Ponsi Prexam Mahawar along Rat Atumpan Akejoypen si Kelangpon Paypay ni Betshop si Arnita Pung Aji Virvar Paklong Klam along Akejoypen Rat Atumpan si Langpon Lapent Duwais tami Akejoypen Pipajir Ponju Lapen bang pahari ni susi arada tumt. Labang susi lang along silang dun renti. আৰু আমাৰ কাজি ৰঙাংকি আমাৰ লুংচিং তেৰং গাঁৱৰীয়াৰ দ্বাৰা আমি ইয়াতে আয়ুষ টিম এটা আহিছোঁ আৰু গোটেই ইয়াৰ অঞ্চলবিলাকত আমি দুদিনৰ পৰা প্ৰগ্ৰেম চলি আছে তো আমিতো ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিং ডকমকা তাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে আৰু এতিয়া আমি বেছিভাগ মেডিচিন স্কিনৰ পেচেণ্টে পাইছোঁ স্কিনৰ ইনফেকশ্যন আছে খুজুলি একজিমা এনেকুৱা বেমাৰবিলাক আছে আৰু মেইনলি হাইপাৰটেনশ্যন আছে হাইপাৰটেনশ্যনৰ কাৰণে আমি মেডিচিন দি আছোঁ আয়ুষৰ ফালৰ পৰা আয়ুষৰ মেডিচিন আমি দিয়া গৈছে লগতে আমাৰ প্ৰীতিৰেখা আয়ুকেয়াৰ হেল্থ টিমৰ পৰা আমি কিছুমান মেডিচিন দিছোঁ আৰু ৰুমেটিক আৰ্থ্ৰাইটিছ স্পণ্ডিলাইটিছ এনেকুৱা পেচেণ্টবিলাক পোৱা গৈছে আৰু পেচেণ্টবিলাক ৰাইজে বহুত আশীৰ্বাদ দিছে কাৰণ তেখেতসকলৰ এতিয়ালৈকে কোনো মানুহ আহি এনেকুৱা টিম আহি চৰকাৰৰ পৰা অহা নাই কিন্তু আমি চৰকাৰৰ পৰা এইখিনি কাম কৰি দিছোঁ তাৰ কাৰণে যি আমাৰ লুংচিং তেওঁৰ দ্বাৰা এইটো কৰিছে তাৰ কাৰণে অশেষ অশেষ ধন্যবাদ আৰু স্পেচিয়েল থেংকছ ফৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ফৰ আমাৰ ইন'ভেশ্যন মাতাৰ কাৰণে ভাল পাইছে দুই তিনিজনে আহি কৈও গ'ল গতিকে 6 মান্থ পিছত আকৌ আমি এটা ভিজিট কৰি চলি পেচেণ্টটো কিমান ওলাইছে পেচেণ্ট এতিয়ালৈকে আমাৰ 267 চোৱা হৈ গ'ল তাৰে ভিতৰতো বহু পেচেণ্টৰে বেমাৰ আছে বেলেগ বেলেগ বেমাৰ আছে কাৰোবাৰ খুজুলি আছে কাৰোবাৰ হাইপাৰটেনশ্যন আছে কাৰোবাৰ ডায়েবেটিছ আছে চব ঔষধে আমি দিয়া গৈছে পিউৰলি আয়ুৰ্বেদিক আৰু নেচাৰেল নো চাইড ইফেক্ট ঠিক আছে থ্যাংক ইউ Mahamaya Constancy arada tumpent Akejoypen lapu sikit silang dunlong take apot IM Lonsing Teron Pant Mahamaya Constancy arada tumpen kachuru pajirpon Dok mukapen waisong terang Karbi Longri Abirta Joy, Dubai dari talong gengi so bimar si miliki cilang du. Kila anda lubo. Oh lah, oh. Lubo kata hai. Chalo. Chalo ma. To tangte ini tumdak Mahamaya 15 nong Mahamaya ke parlo along nili tum kaje toidun IMC alangli akhai lunsing teron ahin pen alangli ahin pen nili tumhan dak lunsing teron alangli nilitum aphan dak mahamai ane non bortoman nilitum dak borgonga PS angkanglong nilitum phan alangli akhe loving pen se kelang aphan doktor nangwan pi pen nilitum phan nangara ponthek bot alangli lunsing teron phan samen nilitum chorolo la pente lason thak nilitum alangli phanjongsi nilitum phai dunde de piniar nilokeli nilitum alangli phan en chokha long der polas et pahai don tek basi chokha pen basi lason thalak lak non ni tum han da kesu ke la chelang long ni tum dowai daru ke joy pen ke long pot lasi ni tum pharmacy ba hospital lom dam son ilitum banana tangkan ne ke damji stame ilitum aching honai IM lungsing turon ko pot pinyan ni ke nilitum ake joy pen nilitum han kesu nangkalang kon tek pot nilitum teke rong pierong ba borgonga PS angka along pen stame alangli ake hai lungsing turon phan nilitum suri kardom pajiro nilitum dongan ara tumpen nangle gopek Ambreng Constancy ke parlupon Jirikindeng ahawar along tama engdeng ke pasar lang ketok dun long awar sai long nang ji pupen pai ni pai troxy erni Jirikindeng KSA branch committee atumpen ma inipon Jirikindeng KSA branch committee amai pu Mohon B pen kachari pon amai along KSA central committee akon chun bang biswa
duty teront abarim jurkending junior college a principal bida timung karakon chunbang bida sing terang lapen pinang an sorkari gangbra tumta chitong dun jurkending ahawar along ingding ke pasalang ke tok ji phanta warsai ke videt ajok hiruni an si sadlang semi tok dam koklo la so jok la punat ke charlie bom atuma phan isiki sung do koklo la si jurkending ahawar along stame ingding ke pasalang ke tok longji ke do wek nangji aphan pura committee stame sengponlo irrigation upliftment committee of jurkending pusi committee sengponsi arpustame jepekon phedlo baburong pi aphan mai phulapen balancing ingling aphan konchunwang lapent dihin red bank balancing terang aphan arpu pe konsi labang so ma ing samchin pen pachun pon jurkendeng pen rancing teron Karbi Longri Abirta council pen chuhajong jurkendeng ahawar phan tame si town area pusidak declare tanglo sita iltum ningdung mi bangkalalo ini town area pu declare tangda da fitame pini arnian fitame da provincialization la puson high school me school la puson tum theglong le laso porsi ko pipon ma iltum dagari su jang dum ke ka charlie phan akasik jaga bangke hitam du koklo nono son don bosco long son fi dunang koklo kapre private high school of on fi dunang koklo sitame iltum sarkar tum la bangso bangke toglang hinung si papa frank pon vek nangi lang polotang da provincialized high school fitame nangi bi pon ke nang sodu la provincialized school dulu potang da dama fitame piloma dagarat daga sumar atum kacharli o sumar do mangke joy ban pen dak minang long ri long si minang ha long si charlie pon long pu lalo la fila hai hu ke mang apu tha fil tum ban pini bangke mai pha pon lo kiramtang MSc kilik along rem nundet pu voi fits tami APSLC ratchari atumpent non lomalom dodi sang sipin pre exam hawar along lapen award along committee sengponsi non ki bangsi town committee kilik along APSLC pent kits pahaidun thekji phan alang litum dodi sang sipin pen cyclem pon bomlo lason si pai ni bai choksi arni lumbajong MSc constituency parlopon angkang dipu ward number 14 sangkur anglong along stame APSLC committee kiseng asai dengpon labang so mai long APSL mai pujai ka thar APSL central committee klembang phubang philapen sangkur anglong arong asar lapen rong araratum chitong dun Long live! Long live! Long live! APSLC Pahanama! APSLC Pantanama! APSLC Pantanama! Six long live! Long live! Long live! Six long live! Long live! Long live! Six Pantanama! Six Pantanama! And pray go with thee! And pray go with thee! Karbi Longri Charai komji aphans non ke bangji town committee kilik along stame APSLC atumpen ke chedan dunang kokpo kali blote Karbi Longri virudet po la Karbi Longri kerai ji aphan dipu town municipal committee a election chedan dunang kokpo chepe hai nang kokpo pupete itu ma det ke viverlo la posini tum dak san kurang long a committee ta seng det lo la pen dikreng anatu tapi ni seng det lo la pen seng ujilang itum award tin ta sengji la pen nilitum autonomous state ke hang thuke la ke pijut jelo muthe ni tungi pugang tum ke la hello autonomous state le ke hang ji pulo tangte election ben ke hai tum si hang nang ji la tuke democracy long se ke tok lo la pen la ke hang ji phansi election da ke dan nun lo non het ilitum arjulong autonomous state ke hang ji phan ilitum CM ta kuti kep khoros dun lo pusi ningje seta alang li kuti kep khoros dun lo pu ningje thu det seta alang li feri re ningje det ben feri re seta hala alang li phan BJP dom da plung ple seta BJP tungi pu ke autonomous state ke nang pipe pu seta alang li poisa pidun bom da plung ple
hemprek hangji pelong te kilik elong ke hai tum MP MLA EMCM atum thurphut pansi hemprek hangdam nangji tangkalodun chot pansi hemprek pa hangdam pulutong te labor atum pansi ke toya son si mandel lokusi APSL si amai pujai ka tharpen ningje pon abangke alangli hang sita nilitung ke theklong ke munit anut kaprek si petoy abinong ke ilitum election ahut kape hai atum si ke hai atum si la autonomous state ta hang nangji non ke anut kaprek bhan ke toy poisa si ki pidun pulote la ke alang litum han lagi putot kali la ke seta la ke lebar kalugay ason lo la puye lebar kalugay kalima kala la ke lebar kalugay ason non itu ma tha ilitum hem chikim ji pusita head mystery phansi ilitum chi hangji kaita di la pen head mystery long si ilitum chi wai ji head mystery si ilitum phan ta jatta nang thanji son claim nang ji pusita ilitum jugali phange chi wai vele head mystery long jugali doji kamala doji lang setala tumeni itum chi wai ve hala tungenang than de nang peri re ji la head mystery bang sang thanji non la puson thak si ilitum jong si autonomous state ki hangdam pulote ilitum head mystery ke prime minister hello president hello prime minister hello hala daksi itum ki dam nangi election ke haya tum si directly ilitum munit kalugay po bangke lake mupen ki pu itum head mystery aphan logai ge ma jugali aphan logai rong ason luga lake je plang lake la sona bangke lake ke hang kali lake kachepe klang chot anat lake la hello ni tungi pugang tu Orang long ladak meeting ki duki APSLC amai lapen ke cherok tok amai athema inglong akhai do an ki ningi sidonang popu ilitum nona por ki tum kivirji ang ring thepik lo la soposi BJP atum ki claim ki dam alang litum ki chokchi la radatum chini lo lapen radatum anta amek prang lo la si inglong akhai do an ki ilitum ningi sidonang popor lo la si BJP along ki kroya tum sitame piniladak san kurang long sitame alang litum pen rat ang no alang litum chepaklang polo lapen ke arpu ke deng atum an sitame ladak pini ke hai ji ai ka thar sar pet nilitum ladak kato ka we phan deng pon lo la si ningi sing thini si lapen leadership pulutang telitum courage do nai lapen iditum ahok ningje dak khai nangji lapen inglo khai do ana phan itum kato ka we sitame ningi si pen iditum kam claim nangji lapen APSLC itum pahai jia phan itum kam claim nangji APSLC pahai nang ma APSLC pahai nang ma jai ka thar sar pahai nang ma Karbi Long East West di mahasau pahai nang ma Longri long paching ho nang ma dan kurang long ini kurang long pian long wat komiti yang kurang ini belum deng pondok la penting itu babang tu komiti ke deng pondok itu abang dia jabat along api tum kebetulan dia kan jadi itu lah bang tu kami klaim la pen non iprang ke bang di elektron tam elektron baru itu la masuk problem itu masih itu kandidat bukan tinggal mah masih itu labang tu tetap itu labang orang bang di elektron sampai ke alam itu tahu tu nang pan dekang lo nang bete dekang lo tapi itu aku anu tadi itu perang long kemudian dia kam demi fansi itu ini berkaitan dengan tempat itu benda kaitan itu teh seding ya ini tu mungkin hai tu long sedudun dekat ke lapangan lo ini tu long ke hai aku melong le dudun family itu awal sai muka long le nang lang konpe kowal nang pipe lapente ring nang pipe tapi ini tu ta lahai aktiviti ke long dun le badani tu ke hai tu long kami dudun tek kedet Karbi Longri Sport Station kasa tumpen ke bin khat pon ateng pensi den arong sport stations atumpen batir pi ponsi den arong bharat pathu klam along intern club football championship ki pathu pon pai ni pai engora choksi arni bangke labang so intern club football championship angdong kiti pathu pon lo Oe Chingri FC lapen Chingri Rinti FC atum ang bong pensi labang so angdong kiti pathu pon Oe Chingri FC atum ke thek muchot ajok Oe Chingri FC atum pen gold choksi an thapon lapen Chingri TFC atum gol hinian kitap uncot ajok Oe Chingri FC atum pen sila bangsu angdum kiti cepahai pondarlo la bangsu angdum kiti along aluhiman pen gach tongdun rites inghi kasatu na maipu borsingkro
DSA amai phu Dhurin Ramkro lapen den arong along town committee chairman Pradip Ingti Ward Commissioner Mongol Singbe lapen kaprek ban peng ke dumna chitong dunsi labang so ang tungkiti ing samjin pen pachun pon dok muka pen waisong terang Karbi Longri Abirta tame nitum inter club league ki bipon tarik 3 June pen pini kali June 28 pen nilitum pini August 7 ani pini ang dong kiti lo lasi kadok ave nilitum inter club lo na che patedun den inspiration ang kangalo thongke praisia club nilitum dak na che patedun do lasona che patedun pen nilitum cluster hiniang bo thak pon lo cluster isi bang kelake dak den inspiration mate dak bharat playground long se bipon lo pini dak final ke bi ke pathua club lo lapen isia cluster bang ke nitum den inspiration ang kangalo mati khola ke pathua klam long si cluster 2 ba bipon lo hada ka bang tim krep ho che pate pon lo lapen lada ka bang tim krep lian che pate pon lasi lasopen nilitum pathu bon mangbom pini ban final lan lo lasi pini bangso final long nilitum ke sofa pon alui sarpo manpeng ke do Karbi Anglong Autonomous Council Water Resource lapen tourism EM nomati MSC alangli akehai retesting hi alangli phan sofa pon alangli lasinang je tong lo alangli phan sitamen nilitum den rong exploration pen suri kadom pajir lo lapen nilitum pini bangso ang dung ki tilong den rong ang kangarlo ke theki ding atum hanan sitamen nilitum bangso ang dung ki tilong sofa pon pen alangli man je tong si nilitum alangli tum han sitame ninga klong pen choro parlo lasin nilitum peneng ana bangke den rong inspiration am hang ke thek ningkan plikebla sirkep an pleng tanglo lasini tum monenga bangke ningkan phokep ke lepo lasini tum den rong inspiration sitame golden jabli tournament mate inter club sitame bipon po asi moneng ki bipon je bangke nilitum kasa tum na pin khat pon ateng la all Karbi Anglong